Vendedór ikan sira iha merkadu Taibesi lamenta ho kompañia ne'ebé abandona servisu manutensaun ba fatin fa'an ikan nian. Iha tinan kotuk, Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta servisu hamutuk ho Autoridade Munisípiu Dili, fó fiar ba kompañia balun hodi halo manutensaun ba fatin vendedór ikan sira iha merkadu Taibesi. Durante fulan hirak nia laran ne'e, kompañia halo ona manutensaun ba fatin fa'an ikan ne'e, maibé seidauk hotu, tanba fasilidade hanesan bee moos no hariis fatin seidauk di'ak, maibé kompañia abandona ona projetu ne'e. Dia 10 de novembro 2024 ne'e sira mai. Kompañia sira mai, ami organiza malu dia ida-ne'e. Entaun sira promete ba ami, dehan fulan ida de'it ne'e, buat hotu tenke entrega. Entaun ami koopera ho sira, ami-nia sasán sira ne'e ami tau liur hotu to'o agora. Maibé buat prosesu ne'e la'o, la hatene to'o agora fulan hira tiha ona, fulan hitu ka ualu tiha ona. Depois de sira remata tiha konstrusaun ne'e, entaun sira kompañia bele bá tiha de'it. Bá tiha de'it, liu tiha loron tolu ida hanesan ne'e, mákina bee ne'e mós avaria. Ha'u informa hela de'it ba be jestaun merkadu sira parte peskas munisípiu, ho tan peskas nasionál, mas to'o agora seidauk iha be resposta ruma. Iha ne'e bee mak araska bee, depois instalasaun, kompañia mak instalasaun, maibé aat tiha, tanba uma ne'e kan seidauk entrega ba Estadu. Jadi buat ne'e kan sei kompañia ne'e liu. Jadi be kompañia la halo be manutensaun ba bee, depois buat hotu-hotu abandona. Tuir observasaun GMN, maske kompañia hadi'a ona hariis fatin hodi fasilita vendedór ikan sira atu hala'o negósiu, maibé hariis fatin bee la iha, hodi halo fatin ne'e la ijiene. To'o notísia ne'e publika, GMN tenta ona atu halo konfirmasaun ho Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, maibé la iha fatin tanba viajen ba rai-liur. Abraão Amaral.